Афымцамч азҵаара тема хаданы иқәгылоуп ҳтәылаҿы ахьшәашәарақәа ҟалеижьҭеи. Аԥҵара 15 инаркны графикла алашара арцәара алагалан, афымцамч иацу ауадаҩра арԥсыҽразы. Амшын Еиқәа-фымцамч адиректор хада Михаил Лагәуа излазгәеиҭаз ала, ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аԥсахразы анаплакы аусурақәа мҩаԥнагоит. Анџьныр хада Ҭемыр Кациа хаҭала ҩ-проблемак дырзааҭгылеит: Егрытәи афымца станциеи амагистралтә цәаҳәақәеи рҭагылазаашьа. Убри аан иҳәеит афымцамч ахархәара есышықәса ишазҳауа. Афымца ихшарҭақәа зегьы рҭагылазаашьа уашәшәыроуп, лассы-лассы иԥхасҭахоит. Алашара арцәара алаҳамгалазҭгьы афымца ихшарҭақәа реиҭашьақәыргылара алшомызт. Усҟан иаанаҳкылар акәхон ҳәа азгәарҭеит аспециалистцәа. Иара убасгьы атехника ҷыда азымхара апроблема ыҟоуп, иԥхасҭахо злаарыԥсахуа амаругақәагьы рымаӡам. Амшын Еиқәа-фымцамч адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Даур Делба иажәақәа рыла, иахьа анаплакы имҩаԥнаго аусурақәа зегь зызку ари аҭагылазаашьа аԥсахра ауп. Раԥхьаӡа иргыланы амаининг фермақәа русура хлаԥшра анаҭоит. Амшын Еиқәа-фымцамч раионцыԥхьаӡа иахьықәгылоу ԥшааны иаҿырхуеит. Имҩаԥырго аусурақәа ирыбзоураны 85-ҩык рфермақәа ҿырхит, уи иалҵшәаны 30 мегаватт рҿынӡа афымцамч ахы иақәиҭхеит. Ишиашоу ицо аамҭала ҳахәаԥшуеит ирымоу ақәыӷәӷәарақәа. Убарҭ ақәыӷәӷәарақәа иахьеиҳау, иахьеиҵоу убри зегьы-зегьы арантәи иаҳбоит. Нас агәыԥқәа, егьырҭ агәыԥқәа аус руеит амаининг фермақәа арцәара аганахьала, иҟарҵаз аус иахьдырцәаз, ҿыц иахьаҿарказома, иахьдырцәазома, абра иаҳнарбоит. Анаҩсан, иазгәасҭарц сҭахуп, иахьа ахьшәашәарақәа иаҟалаз ирыхҟьаны, абри амчыбжь иҭагӡаны иҳарцәаз афермақәа, амаининг фермақәа иҭадырцәыз ақәыӷәӷәарақәа ажәлар рҟын иазҳара иалагеит, избанзар ахьҭақәа ӷәӷәахеит. Нас иҭаҳмырцәызгьы, урҭ ақәыӷәӷәарақәа иҳамаз ҭаҳмырцәызгьы, ажәлар иахьа афымца рыҭара ҳалшартә ҳҟалаӡомызт. Амшын Еиқәа-фымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Наталиа Шьакаиаԥҳа лажәақәа рыла, амаининг фермақәа русура ашәҟәы аҭагаларазы Амшын Еиқәа-фымцамч иадҵаалахьеит 130-ҩык. 18 мегаватт рыҭара ргәы иҭоуп, аха макьаназы уи азы аӡәгьы атехникатә документ ирымҭац. Азин змамкәа аус зурц иалаго рганахьала актқәа ҩны аекономика аминистррахь ишьҭхоит. Иахьа Амшын Еиқәа-фымцамч имҩаԥнаго аусурақәеи алашара графикла арцәареи ирыбзоураны афымцамч уахыки-ҽнаки 2 миллион киловатт-сааҭ аекономиа азуп. Хәымш рыҩныҵҟа 10 миллион киловатт-сааҭ шьақәнаргылеит. Уи абзоураны алашара мышкы 6 сааҭк ракәымкәа, 4 сааҭк идырцәартә еиԥш алшара ҟалеит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган лажәақәа рыла, алашара арцәара аграфик ҿыц шьақәыргылоуп. Амаининг фермақәа ракәзар, мшаԥымза 31-нӡа русура аанкыларазы аминистрцәа реилазаарахь ашәҟәы нарышьҭраны иҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.